Duarbagori lakhan ko ratro kaparlo dalamara Dadhora PS kaparlo Se Kelang asayhem tangji dogdog kapor anlo. Eo pranjong si mese nangji pulote Se Kelang asayhem ke dovek nangji. Lason si ke damtang surini rangkoy rakithom aningkan paya ciklo ni paitrok siarni Dadhora dipluso rarapan panong ponsi Se Kelang asayhem nang PG pusi Local MAC mate Education EM Richard Tong Bilapen MLA Deputy Speaker Dr. Numar Mumin Atung Bangpen Foundation Stone Etikanglo Lapen Dadhora Dipluso Rarapan Lamcha Kachipi Tekang Tengpen EM Richard Tong Bilapen MLA Dr. Numar Mumin Lamchak Chipaplengsi Se Kelang asayhem kin pombonsi Tangji Dogdogapor Anlo Lapen Dadhora Dipluso Raratumpen Sitame Lapuson Raratumakiduk Akisung ke hang kaning rikar jupon alam chak kachapa pleng pon bom thega potta local MAC mate education EM Richard Togbi lapen deputy speaker Dr. Numar Mumin lapen KAC kacharia tuma phanta aninga klongpen kachoro pajirpon Duarbagori Pensolo Morning Leng Karbi Anglong TV9 News